Post Tshabalala. Hayi, ndisezawusela, mntana, ngawuyeka, ndisezawusela. Usigebengu lo Shabalala man. Umuntu ubuvela sele ahambe odibana nebhidi. Push and sleep kaloku laa nto kuthiwa uyakutyhala uyowa man. Ungakhange utyhale mntu kodwa uzihambele uyowatshe qha. Yho, besewusela kakhulu. Every day noma ndiye ejobhini funa ndisele lo mthova. Kangento yokuba nam ndiyaqonda ukuba bendingazange ndiyeke nam inoba ngoku ngesekudala kwacula kwakrazulwa. Push and sleep. Hayi, senze piece job mfondini. Uthente into ezinjalo ke. Chebe nengca ngoba mawuphila uzawutyeba esuswini. Ya no, akho nto siyenzayo thina, qha into eyi-one siyathunywa uba masihambe sonkala sifumane ezo senti and then ke ngoku sikwazi othenga utshobalale. Safika apha eBhayi 1962, sisuka kwiifama zamakula, sazohlala apha iseyingoo-two room ngoku, kuba ke siselapha nangoku. Ndingathi mhlawumbi ingayi-7 years ndisela, ngoba ngelaa xesha ndandifunda ndandingayisebenzisi, ndandingaseli, ndingatshayi, ndizozenza ngoku ezo nto. Yazi sisi wam ne, undibona ndisela umtshove nje ne, asothi uba ndixakekile okanye nabantwana ndithini, ndisokola ngempilo ndasekhaya, yabo. Impilo yam inzima gqithi ngoba ngenxa yentoni? Andinandawo yohlala okokuqala. Ndihambe ndilala, ndityiwa ziingqele yale mizi. Kusasa ndifowunele even amapolisa for umakazi wam. Umakazi wam ndimfowunele even amapolisa. Jonga ninjani, undibethe phezolo, undibethe ngenduku omtshayelo ngenxa yoba ndiyobeka ibhegi yam. Wandibetha ngenduku omtshayelo, ndaqonda uba kusasa ndizamvukela. Ndafowunela even amapolisa, yazi even amapolisa yambuza uba lo mntana nimgxothela ntoni engenandawo yohlala nje. Wathi ephendula yena, wathi uba hayi, uMaria uhambe esela, uhambe ethini ethini, abuye enxilile, atsale ikhadibhodi alale phandle. Andiyonja kaloku, ndingumntu, ndiyafana njengaye. Ikhaya lam beliphaa kwaZakheni, liye lathengiswa ngumzukulwana, yinto yefemeli phofu leya. But kuthe kwasweleka bonke abantu, umzukulwana wayithengisa indlu yasekhaya. So ngoku ndihlala kwi-stepfather sam. Ndinomntana okuthiwa nguNtomboxolo, umamakhe wasweleka ngo-2009 phaa ngoNovemba. Kule ndawo ndihleli kuyo ndiseyikwekwe, utata andimazi, anganambona. Ewe, ngelaa xesha lam bendikhuthelwe ndisebenza, but ngoku ndaye ndagula ndaphathwa yi-TB, i-TB ndiphathe kayi-two. Le ndawo hleli kuyo ndihleli ndinesifuba. Bendingawusela umtshova, but apha ekucingeni kwam mane ndihlalala ndivuka, andikwazi ulala. Ndilala apho ndiwa ndivuka, ndiyakwazi uyolala phaa kutafura. Nanamhlanje bendileli phaa kutafura, izolo bendileli phaa kutafura, kuba endlini kuthiwa mandingene ngo-6, ndibe ndina-33 years. Nge-20 kaFebruwari ndizawuba na-34 years. Kule ndawo ndihleli kuyo 98, okoko ndaba ngumntu zange ndayifota. Ngoku ingathi ndiyicriminal nje mandihleli kule ndawo. Ndithe nofumanisa utywala, ndifumaniseke uba sendingumntu okwazi ubethwa nobethwa nje espacini. Mhlawumbi xa ndisele ndiyageza, ndiyazi, because utywala buyamlawula umntu, bumqhubele esigezweni. So ke sisi yam, into endicingisa kakhulu yile ndaba ubukhwenkwe kum. Enye nenye andinangxaki yayo. Andiphangeli nam, andiphangeli. Ndiphangela ke mna ke ngolu hlobo le nto yoba bundithathile uthini, hayi bhoklini apha egadini mfondini, andiphosi maseko, ndihamba ndiyoklina apha egadini. Undinike ke ngoku ezo senti undinika zona, ndithathe ndihambe ndiyofaka ekhabhatini, ndibuye ke ngoku ndizozonwabela ke mna ke ngolo hlobo lam ndizonwabela ngalo. Andiphangeli, ndinceda abantu apha elokishini, mhlawumbi abanye xa bebuya ushopisha ndibaphathise, abanye xa befuna uvaselwa imethi ndibavasele imethi. Ndisela bonke utywala ngaphandle komtshovalala, kodwa ke nawo ndandiwusela, ndawuyeka. Kodwa umtshovalala uye wandigulisa kakhulu ubhuti omkhulu. And enye into ke ngoku, naxa umntu ebendincuma naye, bendingakwazi uba ukwenza imisebenzi yoba ngumntu ongutata ebusuku, andiqondi noba uyandiqonda futhi. Umtshovalale is increasingly claiming more and more partners among township dwellers. These are everyday South Africans of all ages from various walks of life who can't seem to stay away from the bottle. Their stories are battles of sadness with depression and disconnection, often perpetuated by unemployment and joblessness. Who are these people? Why do they take this brew? How does it make them feel? These are all questions we seek to uncover in our journey to these South African townships. Yazi into ebangela laa nto yintoni? Siva kwakusasa ngo-6, sihambe kangesitye siyokhangela abantu abazothuma thina, sihambe siyothenga utshovalala eChris Hani. Sifike sifumane loo 2 litre, kuthiwa into kuthiwa yinkatha, kanti thina sesisebenzile bamampene ngoku sithi sifike apha ngoku sesihluthi, asikwazi ukuphinda ngosifumane laa nkatha, sihamba siyolala. That's why ndathi mna ngu-butch and sleep. Uyabona elaa xesha zitshobo zilala, sinika i-2 litre, sivela kwi-2 litre siphiwe, sithi khayigcine le, sizawuthi uvuka kwethu apha esitratweni, sivukele kuyo le, siyongena kuyo, sithi wasityenini ke ngoku, sisele, siphinde very siyolala. Push and sleep kaloku laa nto kuthiwa uyakutyhala uyowa mani, ungakhange utyhalwe mntu, kodwa uzihambele uyowa nje qha. Umtshovalale ulolu hlobo uba ndingatsho uba u-addictive kakhulu, and enye into ebangela loo nto uba nexabiso lawo li-cheap, uthengeka msinyane. Yiloo nto ke bendisoloko ndisela njalo nje, phakathi evekini uyoma. Bendisiva kamandi xa ndinxilile, ndingazicingi, ndingabi nazo iiworry zezinto ezindehlelayo ebomini bam. Iyo utywala esiwuthandayo, sisebenzisa bona. Nantso enye into, ungabi namali, sisela utywala butshiphu, ngoba butshiphu, sizani xa butshiphu. Nale mali karhulumente iza kade epheleni kwenyanga. Mna bendivela nje ndivaleke, yazi, ndingafuni ibhabha, ndingafuni niks, yazi. Ndiyababona abatshana bam naba bengumngcelele besiya ekliniki, yazi, besithi baza kupeya. Iyi-one qha mna suka ndiqonde, eyi mani, inoba ngulesigebenga, mandiyeke le nto. Hayi, bekhala apha edladleni, heyi ubhityile, asibonani ntoni, ntoni. Andiboni uba ubhitya mna, ndibona into yoba imandi le nto, yazi, and iyafikeleleka ixabisweni, yazi. Ayikho enye into kundigabhisa, undenzela inyongo qha. Benenyongo, inyongo mos livalayo, ungakwazi ukutya. Ndiziva ndifila right, kuba ndihappy, ndibe novuyo ukuhlala nabantu, ndisele, ndizive nee-nerves ziba bhetere. Andibani nendawo enengxolo, felihlala kwindawo ekhwayethu. Ndenza indawo ibe nengxolo enje ndigowule ke ngoku. Ngoba nakule nyanga iphelileyo ndiye ndayosela, ndanetshintshi ye-28 rand, wathi laa mama andizoyifumana loo tshintshi. Into enjeya ke zezi uthethayo, kungcono ndiwuyeke ngoba ziyathethisa ezaa nto. Andayifumana loo 28 rand, kutsho laa mntu uthengisayo wathi akazoyifumana itshintshi yakho, ndayincama. Kodwa ke ubhetere ndiwuyeke. Hayi, ndiyathenga kuyo, maxesha ndikwelite ndibhatale xa ndipeyileyo. Akho niks eqhubekayo ngoba kuyagcwala, kuba khona abanye abantu abaselayo. It is a mystery what makes someone drink such a flawed concoction. Does it help to accomplish anything in their lives? Does it offer comfort, cheerfulness, or delight? We just had to dig deeper. Into ndenza uba mandisele sisi ne, I don't have a place to stay. Ndizayiphendula ngesiNgesi ngoku. I don't have a place to stay because why every time when I sleep ne, it's like a ghost in front of me. Every dream is coming because why I don't have a mother, I don't have a father, and everything is happening to me. So that's why it drives me to drink. I don't have a place to stay, I don't have a place to sleep. I come here to my grandmother and ask for a place to sleep. Ngoba nxa intoni sisi bandikhuphela ngaphandle. Makaze kandifuni phaa ekhaya. Sister wam hlala ePretoria. Ubrother wam hlala eDispatch. Uyabona ke mna endlini bengabafihleli, baxele phela uthi umtshovalale ndilambile ngoku. Kuthiwa hamba hambotya phaa emtshoveni. Ndithi andinawukwazi uyotya emtshoveni because incinci le mali aleyo, 250. Andiphelele ukutya nditye nini mani. Ndiyathinza, geziswa ngulo mtshovalala push and sleep. Gezise ekhaya. Uyayibo laa nto? Ndiphume ndibashiye, ndibuyele emtshoveni. Kumandi kaloku elaa xesha. Qha. Hayi, ndikhulisa ii-nerves mna uba ndizikhipha happy, ndonwabe nabantu. Yiyo laa nto ndisela nje. Kudala, kudala ndisela, kudala ndasela. Kodwa ke umtshovo wona ufika ngoku wona bekade sisele siqhelile. Ikhona enye into ekuthiwa yijacaranda, yayithengisa ijacaranda bhontso. Sasithi yijacaranda kasebenzi, besela yona. Le umtshovo yinto yayizolo ifika ngoku. Into yokuba uba mandisele ndinee-nerves, ndikhulise ii-nerves, notshaya ndiyathanda, notshaya, nosela ndiyathanda. Ndisebenzisa i-3 rand kwezinye iindawo, kwezinye iindawo iba yi-3 rand 50 ilitha. Ndiphe indoda mna, ndiyayifumana imali ngurhulumente, ndiphe indoda. Ndipelwa ngumninawa wam lo ungekhoyo, qha ke andinike ke i-100 yam ke leyo, enye ke agrosare, kutyiwe apha endlini. Bendiye xa ndisele ndicholwe ngabantu abandaziyo, bandigoduse okanye bawuxelela oobhrada bam ndizothathwa. Ndandithi xa ndivuka koko kulala bandithethise bathi ndiza kwenzakala ntoni, ndibe ndiqonda mna ndisithi sendifuna uhamba ngeli xesha bendithethisa, sendifuna uphinde ndiyosela. Uba bendisela ngo-8, ngo-11 sendinxilile. Ndenze andityi nokutya ngoba ke umtshovalale awubangela into yokuba umntu makangatyi. Uvasa ke amanzi, hayi, bendiyi-hydrophobic, ndoyika mpela amanzi. Yho, bhuti omkhulu, angaze awuqale nowuqala ngoba isidima somntu siyaphela ngumtshovalale nempilo yomntu iba buthathaka. Kangento yokuba ndinezihlobo ezinintsi ezingasekhoyo nalapha emhlabeni ngenxa yosela umtshovalale. It has been reported that umtshovalale has deadly affected the health of its users. The symptoms range from mental disturbance, stomach pains, body sores, and even impotence. We even found one who claims the doctors told him to drink 2 liters every day. One cannot help but wonder if the users are aware of its harmful nature. Umtshovalale ubundigulisa ngolu hlobo, bhuti omkhulu, uba bendiye ndibe ndiminxeke nezifuba namehlo ndingaboni kakuhle. Bendike ndaya ekliniki, ikhona ikliniki kuthiwa iMax Madlingozi, bandicebisa phaa uba ukuba ndifuna impilo yam ibe rayithi kwakufuneka ndikhethe ndizame uwuyeka umtshovalale uba urongo. Khange kube lula tu. Kangento yokuba ke ndide ndazama ke ngoku uba mandingahambi, mandingayi kwezi ndawo kuthengiswa kuzo. Umtshovalale besiwusela qha sawuyeka ngenxa yobukrwada bawo. Uvele uchamele nje mani, uhamba. Vele ulale esitratweni manje, flore. Akuzazi kaloku, iyazenzekela lana. Ngupush, that's why kuthiwa push and sleep. Uzichamela, uhambe uyowulale, push and sleep. Usigebengu. Bebendicaphukela yazi, besithi ndibhityile yazi. Heyi, bhityile, uyazibona ubhityile. Andizibona ubhitya mna, ndizibona unxila kamnandi, andizifila life, ubone Grootman. Heyi, ngoku ndazibona nam uba heyi, naba bantu bayaphela, bayasuthuka abantu. Heyi, banintsi abatshana bam yazi. Ngoku nam ndayiyeka le nto le. Mna zange ndiye emtholampilo, mna ndancinci ndiye emtholampilo. Ndasuka ndayeka le nto mna, ndasela umqombothi, ndasela itepu, ndithi yiwiski xa ndiyibiza. Xilongiwe ngoogqirha abayi-7, wathi we-8 irayithi, soze ibulale mntu. Ayixilongwanga, sisela nje ingxubevanga. Yiyo ke le nto, uba ixilongiwe ifana netepu umqombothi. Hayi, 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 cha, kwakuphile, kwakurayithi. Ayixilongwanga, oogqirha bayikhanyela. Ngakuthini uthi we-8? Ayikho semthethweni. Yeah, that's why ke ngoku ibulala abantu. Qha nathi sayibhaqa kwa-early, imandi because iyafikelela exabisweni. Ngamaxesha ufumanise uba bathi mna xa ndisele ndiyabagezela, nantsi into abayithethayo, bathi ndiyabagezela xa ndisusa. Mna ke ndingayiboni loo nto, ibe bona beyibona. Hayi, irongo, kweyoba ndiza kwenzakala, irongo loo nto. Ndivuka ngamaxesha ndibone imibono, ifumanise loo nto uba mandiphinde ndifumane kwabona, ndisele vele. Hayi, awundiphathi kakuhle, awundiphathi kakuhle, kodwa ke ndizawusela. Ndizive nalapha emzimbeni andikho rayithi. Ndibe nabantu ndifuna ubaphatha gadalala xa sendisele. Maxesha kubekho neengxabano endizenzayo. Ngoba thina abantu basela satyala ukwenza ezaa nto, sigeza nogeza. Ndoyika ubhubha. Xa ndisele wona, mhlawumbi undibuyisele ngamandla undibulale. Kodwa ke amanye amaxesha awubi rayithi ngoba uyaafektha apha engqondweni, ufumanise uba ingqondo ayisebenzi kakuhle. Ayilunganga kade laa nto. Namapolisa xa akafike kulaa ndawo ndisela kuyo awuchithe. Ayilunganga laa nto ngoba. Abanye banintsi kuthiwa babhubhile laa nto. Kodwa ke mna ke ndisayisela, andikayiyeki. Iproblem yam iyi-one, mna ndigqobhokile from 1999. Ndinaza ndibonisa ngomzimba wam every day, akufuneka abethe u-9. Jonga, khangelani apha, ndibolile. Ndizawuqala apha esuswini, sigqobhokile, ndize nomqolo, ndifuna nobona. Akubuhlungu kum, ndize nasemilenzini, ndivuthulukile every day, ndivuthulukile. Ujonge intloko le, mingxuma nayo. Abantu abanintsi abayiqondi into endiyithethayo. Ndifuna uqonda ubana mandithini na. Ndichola itoti ngamanye into atyumzwayo, afuneka abethe laa 9 ngokuhlwa, ndakhange ndifumane eyivokile, and then 2 liters a day. Wathi kum, wabuza kum into yobana usela ntoni? Ndathi ke mna ke no, ndisela ipalpele. Wathi, oh, usela ipalpele, kodwa umzimba uchaza uba usela ipalpele wena. Ndafaka i-injection. Wathi yintoni le? Ndathi hayi, andiyazi uba yintoni. Ndathi akukho noba ithi, kodwa jonga umtshovalale lo, le nto siyibhenishayo. Ndabe ndiqonda uba nguye kakade, but igqobhukile. So ngoba iwori yam ibuhlungu, ndifuna uqonda into yobana kuza kwenzeka ntoni ngam. Akho nto ngendoda, ndifuna uqonda nje ngendoda mna. And wemka ngoku, andiyazi uba ndathi xa ndifika uzomqonqotha umkile, andiyazi uba ukhutshwa yaphi na. Ibuhlungu into yam every day, noba ndiye ejopini funa ndisele lo mtshovalala gqobhokile. Ndinibonisile bona umzimba wam, ngoku ithi izawuthini ngam. Ibuhlungu, buhlungu into yam. Uba ndinalo njengoba ndilapha, nantsi ikhemesti yam, ndisela apha one way. Of interest are the ingredients of this deadly mixture. There have been rumors that even old leather shoes form part of this concoction. Does anyone really know what goes in the pot? Yona nto ayixilongwanga umtshovalala. Wenziwa nje bhaxabhaxa ngalowo sitena se nalowo manzi adikidiki, nalowo strawberry brown. Ibeke ngoku iyanxilisa utsala kwayo mani. And sithi xa ndiyibizayo ndithi yho, ntsimbi mani. Sifuna umqonqonqo intsimbi, likaka mani. Xa isutwa andiyifuni, ndifuna ikaka inyuke. Ndakhe ndawenza kwiminyaka ngaphambili. Aba bathi kufakwa igambutsi nemethi ezindala, soze uyifumane kwaba butywala laa nto. Acinge utywala budibene nestreyina, igambutsi inongatreyini, iyawudibana nestreyini. Sekaloku uzasibona nawe apha estreyinini uba hayi igambutsi le, yigawusi le. Ngubani ke umntu onosela loo nto ayibonileyo? Akho mntu onoyisela into enjalo. Into qha eyenziwayo phaa kudityaniswa amanzi ne-dry yeast nalaa nantsika, nalaa swekile ibrown, ibe bubutywala obuya kusela. Ii-ingredients zomtshovalale sisitena esikhulu se-yeast kunye namanzi kunye ne andikhumbuze Tawaloji. Swekile brown, man. Neswekile brown, i-brown sugar. Wenziwa ngamanzi neswekile brown kunye ne-yeast. Kule ndawo ndithenga kuyo bayenza ngamanzi ne-dry yeast, neswekile kuphela. Hayi izihlangu ezidala azikho zona. Kuba ke thina singangeni kwezikoyini apho khona andinawutsho uba andinawutsho uba azifakwa nazo. Apparently, there are a handful of manufacturers scattered around the city. Gaining access to them is not an easy task because of the legality of this activity. To meet one requires us to go deeper in the web of back streets and alleyways of the township. The 2 kg, 1 kg, 1 kg, 2.5 kg. Cuthwa yona ke ngoku. Xa sesishushu. 25 litre. Iya, yiyo. Yenza usofikile? Galela amanye amanzi, galela amanye amanzi. Galela amanye amanzi. Nantso ihleli phezulu. Izamise idinasi inyibiliki. Adibana nala manzi aneswekile. Iswekile yi-dark brown. Ayiyo ne-brown, yi-dark brown. Bona ke ngoku yilaa 235 le. Okay, sawugalele apha. Uyayibona le sisitheni le? Yibhotile ngokuthi yamapha. Yesenze ngayifanele. But umbaba unantsika u-strong enough udidiyele kakuhle okanye awukuve. Wafunda njani? Wafunda? Ndafundisa umntana segrade school. Ndaqale ndimthenga ngenxa yokusokola, manje ndiyakuthenga ixesha elide ukufunda. No, wandixelela nje uba yenza ngolu hlobo, yenza ngolu hlobo. Amanzi akho mawangabili, amanzi awabili. Awabili kwa ubila amanzi. Wenza nje amanzi abe shushu, faka amanzi abe ngoba kuzawutsha i-yeast xa eshushu ingabili. Ndibona ke ayikho ilitha ekhona. Ndibona ke buba ngoku ngale finesse yesibhuku. Sisigalele. Le ibhotile yi-5 rand. Eziya yi-2 rand 50 cents. Litha le yi-2 litre. Mama, ezibhotile ezizininzi. Uyabona uba ikhala nalapha itshintshile. Labuvule nje, uyabuva, uyabona uba buyenyuka. Tshintsha ibhiri, ijinja. Qha ijinja ke yona ihlukuhle, bona obu funeka ke ngoku ubuvalisisise, ubuhlukuhle kusuke ke ngoku le ntlenge ilapha ezantsi, ayibo? Le ntlenge. Zike zibile ke, zibile zigqabhuke ezibhotini. Xa uziqinise gqitha, funeka uziqinise gqitha. What about the sellers? Who profits from this destructive consumption? We met an individual who claims to have a blossoming business selling the push and sleep brew. Andiphila ngosithengisela umtshovalale qha netepi namakhwa kanje. Hayi ke ndiye ndithume abantu kwenye indawo ekungalwa kuyo apha eSeyisi, bahambe bondithengela khona i-25 litre yakhona. Uboya kwabo xa bevele yongithenga buye ndibagalelele ezimbombozini. Bahlale bahleleke bawuthenge basele. Amapolisa xa efikile afika abuze ngubani i-owner yalapha, alathiselwe ndim lo othengisayo apha. Mfondini, Ithengisela ntoni le nto? Ndixele mna uba ndithengisela isonka. Uyayazi le nto ayikho semthethweni le nto iyithengisayo. Ndithe ewe bhuti, kodwa uyayithengisa. Ndithi ewe bhuti, ndiyayithengisa ngoba ndifuna ulala ndityile. Isiphetho kukuyichitha, beyilahleko ke kum leyo. Bahambe bondilalisa epolice station, ndibuye mhlawumbi ngomso kusasa. Buya kwam zawubuya mhlawumbi ndihlale i-2 days ndingathengisi, up to ndide ndilalise, phinde ndithengise xa sendibona ingathi apholile. We found that there are underlying struggles that propelled some to give up their lives in this manner. Stories of lost hope and despair, suicidal tendencies and self-harmful desires of individuals who have lost hope. Seemingly, only those who have managed to get free will live to tell their stories. Yho, hayi, ndiziva ngcono empilweni. Hayi, ndiziva ngcono, andisabi nayo nala mahlaba bendithanda uba nawo. Nosisi lo bekade encuma nam, noko naye ngoku, noko ndiyakwazi uba ngumntu ongutata xa. Usisi endincuma naye bendimfihlela ukuba ndiyawusebenzisa. Kangento yokuba ke besithi athi hayi utywala obunuka ngolu hlobo akabazi. Ndithi ke mna ke yena dani uqhele usondela kowuphi umlomo wobophi ubhuti, ndizama ubaleka nenyani. Ndababona besekliniki ubhuti wam ebhetyile, bethi bazawubheya indoda, ndabajonga ubhuti bam, ndaqonda ukuthi heyi ayiyo le. Eyi bakhala abantwana bam, apha ubhityile uyasibona, awusebhityi. Ndithi heyi yini indaba, kwenzekani? Yindaba ndaye emtholampilo, zange mna ndaqonda hayi noba yile nto lirongo, ndasela umqombothi. Umqombothi uxilongiwe, rayithi awunaniksi umqombothi, nedebe, funa ukubona. Nditya itritimenti ye-A_J. Into endiyifumanayo phaa yi-injection yodwa. Bebekade bendinika neepilisi qha bandiyekisa. Ndifumana i-injection yodwa. Ndake ndanje, ndake ndandishiya. Sesuke eKomani naseBhofolo. Eyona nto ingamandla bhuti omkhulu, ndaphelelwa lithemba lokungafumani umsebenzi. Emveni kweminyaka uba bendikhe ndafunda, ndathi ndaphumelela nesidanga, kodwa ndizamile ukwenza isicelo kodwa ndingaphumeleli. Bendizilahlela, besendincamile ubomi. Kanye into yokuba bendinako nozixhoma qha, besendiqonda uba ndithi xa ndicinga ndibe nentliziyo ebuhlungu. Ndiye ndafunda isidanga, ndapasa isidanga sokuba ngumtshutshisi. Kodwa ke ndithe ndizama uaplaya, ndabe ndingafumani. Esi sidanga yibhijuris le ndayipasayo. Yeyona nto ke indibangele into yokuba ndilahle ithemba. Uba bendisithi ndibone ezinye izihlobo zam ezithe ebendifunda nazo, ubomi bazo buqhubekeka, nezindlu neemoto. Ndazithatha njengomntu oshwabulelekileyo ebomini, ndazincamela ke ngoku. After talking to so many who are involved in this trade, we were interested to know what will happen now. Will the sellers continue in their trade, and will the consumers continue in their use of umtshovalale? Oh, ngeli shishini lam ndiyabawela ke nalo ke likhule ke nalo. Likhule, ndithengise bhetere kunoku ndingathengi tywala, ndivele ndizenzele. Asifuni ubona. Nam ndiyabulela uThixo nje uba ndakwazi uba ndade ndazibona ndiphumile kum. No more le rubbish yento. Phinde ndiyisele mazamdaka. Tshobalale man. Usigebengu. Amphinde isele laa nto. Nditsho nangoku. Banofumana umsebenzi, ndingayeka yonke le nto. Banophangela sisi. Qha. Ayikho enye into. Vuna indoda noma inzinza na. Kubuhlungu kum. Bantu bahlekisa ngam, job sandifuna but andikwazi, ndiyoyisakala. Awari enye ndiphelelwe ngamandla. Ndawuthanda umsebenzi ndawoqala. Hayi, ndisezawusela. Mntana ngawuyeka, ndisezawusela. Ngeke bendimthanda usigebengu. Kodwa ke kule minyaka ndisafuna ukubhola.